sadyaan video ni bising kita. Wan suwi mai ang tayangan hana. Sai no naijagai phayan hanai phaima sai. Ge tabu kabang matai ba sai manjak seo. Hello friend, jotno lamsuko ketal video tini video ungka tini tangai chini brother Pohor ni eba mokol ni Muktwi yorna ni kwlail kha tangai abung kha chini brother Pohor bong kha tabuk bini sorry hange ngai tongo tamuni bagi sorry hange bini bohogo kitini kaisa dem singi tonghata inge tabuk hospital tabuk 25k rang nangi tongmanita abo bini yago keri khota ambagai bota mokol ni Muktwi ma yor khata abun bagai bose agi rogo chini brother Pohor bose agi rogo bunyo subamani rok abo bunyo subamani rok bagi suba khange tabung subanai borok to baike bunya ko sanaba ambai bola si jago tabo sang saisung sanani la jago abono ang sana musungma ke ani YouTube channel tinge ning ang hadi jeng brother Pohor no subalaya ning khoksa ning khokni amdi ke mamang subalai jeng o J25 ke abo brother Pohor no bini successful khai di wanta tami hinbai dollo aba haring jeng chikon sa eba kaisa bini voice message eba bini kok thaibe bo samani okong no ti kita jeng salenta bila ke mokol ni Muktwi bo yodota tamage bo tabu bini sorry hamya bo by the way 1 month kaka tongmani tini to March ni 1 tarik ngai thangka hari jeng brother Pohor ni khukdini khnalai ani bini problem tamo Tok sana mo sama haise tabu sumpai 1 marong dongkha ni treatment cholmani bahero kisa lukorong sadyaan video ni bising kita. Wan suwi mai ang tayangan hana. Sai no naijagai phayan hanai phaima sai. Ge tabu kabang matai ba sai manjak seo. Abse ungala khnai tongmani ta. Haina simple test khai thangmana na hanai phaima ni bohok. Itu sama nih hingga udah payah saiman kah mana nih kidney itu hamian tongkah nama itu hingga tabok main hingga biopsy test klainan nanya nih teman tini dokter balas malah kah hingga sedih test mana itu tabok biopsy test klainan nanya hingga biopsy test klainan hingga orang salsa te dipsa khai admission nangnai admission nangai se biopsy test ma khlainai ta inge biopsy test to angam sa kiria asa kuno mejoria inge hai puno rang nangota phiri to boro khlainai ba inge biopsy test ne admission mar gai 25,600 bisakjani 45 টাকা hai nangai to inge te blood test rokni khongo ri pai kha 6,000 ne kabang inge oro se motamoti 31-32 হাজার khai thangai tong inge je rang tuma bo 50,000 khai ani prain se bai tong lai kha hotel samani nangman joto bai tong lai kha inge ta wana ma inge 25,000 rinan kai belai wanai tong kata belai tension tong kha Abuno daran jono rang chamne la tong ma ha inge inu rokno sama bo la siu ang bonyo sang sobai tong mani ka na rokna bai ga sanai ma robni bo yang sanam sunya namo haita je mansa try khai tong inge ani bosora the crisis tong khata rang tu jang so gyang tong kha inge inu rokno tong coba deh sai mi ang bela lasyo